PNTL rekolla ona evidénsia ba kazu ema deskoñesidu tiru rezidénsia eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Iha tinan foun kalan ne'e, ema barak selebra tiru Paixão, hodi selebra tinan foun 2025, maibé ema deskoñesidu balun aproveita situasaun ne'e, uza fali munisoens, hodi tiru ba eis-titulár Francisco Guterres Lú-Olo nia rezidénsia iha Farol, rezulta uma kakuluk kuak no mezina ida rahun. Ho akontesimentu ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Komandu PNTL Munisípiu Dili to'o kedas iha fatin, hodi rekolla evidénsia no kazu refere Komandu Dili entrega ona ba Komandu Jerál PNTL, parte Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál, hodi kontinua halo identifikasaun. I akontese duni iha ita-nia eis-titulár, eis-Prezidente Repúblika, doutór Señór Lú-Olo, ninia rezidénsia. Iha insidente ne'e, ita-nia patrulla Vera Cruz ho investigasaun to'o kedas iha fatin, hodi halo atuasaun, no halo konfirmasaun ba insidente ne'e. I iha insidente ne'e hetan duni invólukru ne'ebé maka monu tun husi kalen leten, borus tun ba iha veladór, depois iha belit hela iha veladór Hena ninian. Iha momentu ne'ebá ita-nia eis-titulár, eis-Prezidente Repúblika, Señór Lú-Olo, ho família sira mai asiste ema tiru Paixão. I depois de fila tama fali bá maka haree vidru rahun, ne'e mak konsege hodi identifika, hodi hetan invólukru. I kazu ida-ne'e agora ita atende kedas, depois iha momentu ne'ebá kedas, forensik mós iha, entaun kazu ida-ne'e ita entrega ona ba iha investigasaun nasionál, maka sei kontinua halo prosesu. Ida ne'ebé maka ita identifika, hanesan ohin ha'u dehan katak ita hetan invólukru ida ne'ebé maka monu husi kalen, ida-ne'e maka ita hetan, seluk ita la hetan, ita bele dehan ne'e ema deskoñesidu ka ita seidauk hatene tanba ne'e sei hela prosesu identifikasaun ita seidauk hatene. Maibé agora daudaun ne'e husi Investigasaun Kriminál Nasionál mak atende kazu. Daudaun ne'e Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál asegura ona evidénsia hanesan munisoens hodi hein halo ezaminasaun. João Carlos, GMN.